Nih gue punya duit goceng. Gue punya tebakan, lo tebak ya. Ntar kalau lo bisa nebak, ini goceng lo bawa balik, lo beliin cikih buat keluarga lo ya. Binatang apa yang paling kecil? Binatang yang paling kecil. Yang paling kecil. Kutu. Ih, jajan. Lah salah. Lah emang kutu gede, gua tanya sama lu. Salah, yang lebih kecil lagi dari merci. Lah, lu membuat orang bener lu. Tak, lu pengen tahu nggak? Ya udah yo. Cacing. Cacing. Lah, iya. Kutunya cacingan, berarti cacing di dalam kutu. Iya ya. Payah, upil bagong. Deh lu. Nih, gua punya tebakan, lu tebak ya. Lah embung. Ya, curang banget. Ah, tujuan ah, gua main sama lu orang resep. Ah. Pantat kunyuk. Kapalan murun gua. Dasar gede ambek, gede awak, gede ambek. Onyot. Buset. Ngapa lu? Ngapa lu? Ah, gua kemplang lu. Gua lagi ketakutan, Ki. Alingin gua sama gua. Gua cepet kali. Lah balik ngaji jadi ketakutan. Takutan apa sih lu? Aduh, Ki, Ustadz tadi ceramah. Lu ngapa Ustaz ceramah? Lah andainya Ustadz ceramah bulan Idul Adha katanya nyari yang gemuk, yang berjenggot, mau dipotong. Lah gua mah elak. Gua lari, Ki, orang gua takut. Wah, dia. Kata gua kali ngapa? Orang lu mah kalau ngaji mau merem banget sih. Lah, orang ngantuk. Alah, ada gini ya. Ini namanya kurban nih. Kalau di Arab mah kebanyakan onta, kalau di Indonesia kebanyakan kambing, sampi, domba. Lah kalau babi kampung mah ora. Haram. Iya. Gua disamain sama babi kampung.